Niños de antes escuchando música de Navidad. Mamá, voy a poner una canción de Navidad súper padre. Ay, sí, mi amor, pon música de Navidad. La Virgen se está peinando entre... Ah, pero los niños de ahora... Y Carlitos, pon una canción de Navidad. Sí, claro que sí. Voy a poner un villancico súper padre de Navidad. Jingle